Ya alcanza pa kami con este un truck encima del center barrier na MCLL Highway na Bualan, costa este del ciudad en antes cerca a las 12 del mediodía. Tiene temporary plate number el truck de 121803. Ya tiene grave destrozo el truck, especialmente el adelante porción de este, y destroza también el center barrier. Una indicación que bien fuerte el impact del accidente. Según con el chofer del truck, ya procura él evita con un tricycle ta corre adelante con él, que de repente era yaman U-turn, que resulta na aksidente. Ito, iiwasan nyo dapat sana yung tricycle. Oo, iuwasan ko sana. Kaso nga lang, hindi ko na napigilan yung ano. Pumakat yung preno ko. Na, parang na-overshot ito siya. Ma'am, Na-overshot or na... hindi, pumakat ka talaga. Hindi na umikot yung gulong. Asegun pa con ele, yaman deliver sila mga silya de estudyante na DepEd aquí na syudad. Pabirade segun sila na Cagayan cuando ya ocurri el incidente y bueno ya lang, no hay el kenya sinti duele. Hindi también segun bien corre el truck ta maneja ele. Salamat nga kami na wala, hindi natamaan yung ano, yung tricycle. Pero yung tricycle, hindi pa niya nalaman na dahil sa kanya, na kaya kayo na-aksidente. Yun nga eh. Hindi, dumiretso eh. Tuloy-tuloy. Parang walang nangyari. Makonsensya lang sana. Mientras tanto, ya habla el jefe del Divisoria Police Station, Police Chief Inspector Arlan de Lumpines, ya confisca sila con el driver's license de Insong y el ORCR del truck pendiente el confrontación del dueño del truck y DPWH sobre el destroza center barrier. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.